Bore da iawn bawb, a diolch i chi am ymuno efo Ffrwd Byw a ddoliad Eglwys Ebeneser Caerdydd. Ar Sul cyntaf blwyddyn newydd, 3 o Ionawr 2021. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi, a pha ffordd well i gychwyn blwyddyn newydd na mewn addoliad hefo'n gilydd. Yn diolch am yfyrio ar Dduw, am ei gariad ac am ei ras. Yn meddwl am yn arglwydd bendigedig Iesu Grist, yn agor yn calonna i'r ysbryd glân, ac hefyd yn treulio chydig funudau hefo'n gilydd fel hyn, fel pobl Iesu Grist. Felly, blwyddyn newydd dda, neu gwell, neu rhagorach i bawb ohonach chi, wrth i ni edrych dros yn sgwydda yn ôl ar flwyddyn ryfeddol, heriol a gwahanol 2020. Croeso arbennig i ffrindiau sydd wedi dod ata ni ar hyd a lled Cymru ac efalla y byd nes ymlaen. A mae'n hyfryd cael cwmni aelodau Ebeneser. Meddwl amdanach chi a cofio atach chi ar gychwyn y flwyddyn. Chydig wybodaeth fi o'n i'n casglu arian dros y Nadolig gyda chyfarchion yn y Llusern Fach tuag at elusen ddewisedig Ebeneser, sef uned Arennau Plant Cymru. A hyd yn hyn, da ni wedi codi 400 o bunnoedd. Felly os da chi isio cyfrannu ymhellach, dilynwch y manylion i gysylltu efo'r Cyfri Banc yn y Llusern Fach. Croeso i'r mawl. Dewch i ni gael gair bach o weddi hefo'n gilydd. Arglwydd da ni yn dyfoliannu di ar gychwyn 2021 ac yn rhoi yn bywyda a'n bodolaeth a'r greadigaeth i gyd yn dy gyd-destun di dy hun, y Duw mawr a thragwyddol, y Creuwr holl a lluog. Ac ar gychwyn yr Oedfa hon, da ni'n cydnabod dy fawredd di i fod o y tu hwnt i'n deall a'n hymwybyddiaeth ni. Wyt ti yn anfeidrol, y tu allan i hialau a dylanwad amser. Ti ydi creuwr amser, ac felly dydy amser ei hun ddim yn effeithio arna ti. Dwyt ti ddim yn heneiddio, dwyt ti ddim yn oriog o dan dipiadau y cloc, oherwydd mi wyt ti yn anfeidrol ac yn dragwyddol. Ti ydy'r brenin holl a lluog, ti yw y llywodraethwr perffaith, ti yw y teyrn cariadus sydd yn hael tuag at dy greaduriaid. A gyda'n gilydd, da ni'n daddoli di yn nawr. Derbyn yn mawl, derbyn yn diolch i ti am frenin y brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi Iesu Grist. Oherwydd yn ddo ar gychwyn penod arall yn yn hanes, mae sicrwydd, mae gobaith, mae tangnefedd a mae cyfiawnder. Ar Sul hwn eto, da ni'n cofio am y creu, dyfod ti wedi gorffwyso'r y seithfed dydd. Da ni'n cofio fod yr ysbryd glân wedi dod ar y Sul yn llawn egni a goleuni a grym i atgyfnerthu dy bobl a dy dystiolaeth. Ac ar y dydd hwn y Sul, yr atgyfododd Iesu Grist gan drechu y cwbl, gan drechu'r tywyllwch a pwera'r fall, gan goncro marwolaeth ac angau hun. A thrwyddo fo, mae ni obaith di-ddarfod. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am wrando ar fersiwn newydd a Chymraeg o Emyn. Mae yna ddau yn canu yr Emyn, sef Gareth a Cadi Gwyn. Neu sôn chydig bach mwy ar ôl yr Emyn, ond dewch i ni addoli. Sydd gen i nawr i fyw. Daw o
ffyddlondeb pyr fy niw, mewn stormau tawel fan, da ddewid ar y lan. Ymddiried wyf yn rym dy air, Íth deyrnas cydia fi yn dair, ti hwnt i'r anial ffordd, ti hwnt i'r enfawr don. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy mhrechu nawr? Pan na fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim on. Tragwyddol da ddewidion sydd yn digwydd yn dy amser di. Ni ddigalon af mwy, codaf yn wyl o fri, a chychwyn canu mewn i'r nos. Yr hael sy'n codi sain fy nhlod, yr hyfel sydd I ti, gorffenwyd yw y cri. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim ofn. Wrth gerdded drwy y fflamau, ni losgaf yn y tân. Safaf o flaen y cewri, bydd igol yw fy nhan. Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim ofn. Ti ôl ac o'n blaen I, wrth ffachrwyd ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwyt ti'n fy nghanfod, does genna I ddim ofn. Ti ôl ac o'n blaen I, wrth ffachrwyd ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwyt ti'n fy nghanfod, does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim ofn. Wrth gerdded drwy y fflamau, ni losgaf yn y tân. Safaf o flaen y cewri, bydd igol yw fy mhan. Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim ofn. Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Ti ôl ac o'n blaen I, wrth ffachrwyd ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwyt ti'n fy nghanfod, does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Da ni diolch I Gareth ac Ati am yr emyn yna, am yr gân o fawl.
Ac mewn gwirionedd yn diolch i'r arglwydd am Gristnogion ifanc yn y cyfnod yma sydd yn defnyddio eidonia i gyfoethogi yn haddoliad am profiadau ysbrydol hefo mynegiant newydd. Ac hefyd, wrth gwrs, maen nhw yn ychwanegu at y llwyth o emynau dros y canrifoedd sydd ganddo ni fel Cymru. A da ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Dwi wedi cyfarfod Gareth oedd yn canu cwpl o weithiau. A wyddwch chi be, dwi'n dechrau swnio fel fy mam fy hun wan. Dwi'n perthyn o bell i Cadi oedd yn canu drwy deulu fy nhad. Ac ar ochr tad Cadi, mi o'n i yn nabod, nid yn unig i nain a'i thaid, ond o'n i'n nabod i hen nain i, nain Solwe, oedd yn gymeriad mawr. A dwi'n siŵr y bysau hen nain i yn falch iawn i gweld ti yn arddel ffydd ac yn mynegu addoliad i'r arglwydd Iesu Grist. Diolch iddyn nhw. Da ni'n mynd i gael darlleniad rwan, 2 darlleniad yn syth ar ôl ei gilydd. Y cyntaf o'r Hen Testament a'r ail o Efengil Mathew. A dwi'n siŵr o wrando y gallwch chi weld y cysylltiad rhwng y 2 darlleniad. Joshua 1. Ar ôl i Moses gwas yr arglwydd farw, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Joshua, gwas Moses, mae Moses fy ngwas wedi marw, dos a croesi'r afon Iorddonen. Dwi eisiau i ti arwen y bobl yma i'r tir dwi'n ei roi i chi. Fel gwnes i addo i Moses, dwi'n mynd i roi i chi bob modfedd sgwâr fyddwch chi'n cerdded arno. Bydd eich tir yn ymestyn yr holl ffordd o'r diffeithwch yn y de i fryniau Libanus yn y gogledd, a'r holl ffordd o'r afon Eufrates yn y dwyrain, gan gynnwys gogledd Syria hefyd, i fôr y canoldir yn y gorllewin. Byddai gyda ti fel roeddwn i gyda Moses. Fydd neb yn gallu dy stopio di tra byddi di byw. Wna i ddim dy siomi di na dy adael di. Bydd yn gryf a dewr. Ti'n mynd i arwen y bobl yma i goncro'r wlad wnes i addo ei rhoi i'w hynafiaid. Ond rhaid i ti fod yn gry ac yn ddewr iawn, gwna'n siŵr dy fod yn gwneud popeth mae'r gyfraith roddodd Moses i ti'n ei ddeud. Paid crwydro oddi wrthi o gwbl, a byddi di'n llwyddo beth bynnag gwneud di. Darllen sgrôl y gyfraith yma'n rheolaidd, myfyria arni ddydd a nos, a'i dysgu mwyn i ti wneud beth mae'n ei ddweud. Dyna sut fyddi di'n llwyddo. Dwi'n dweud eto, bydd yn gryf a dewr. Paid bod â gofn na panicio. Dwi'r arglwydd dy Dduw yn mynd i fod gyda ti bob cam o'r ffordd. Y Comisiwn Mawr, Mathew 28. Dyma'r 11 disgybl yn mynd i Galilea, i'r mynydd lle roedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli, ond roedd gan rai amheuon. Wedyn dyma Iesu'n mynd atyn nhw ac yn dweud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Felly, ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd i bod nhw wedi dod i berthynas â'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld y cysylltiad rhwng y 2 darlleniad. Joshua a cenedl Israel ar fin mynd i mewn i wlad Canan. A Duw yn dweud wrth Joshua, bydd yn ddewr, bydd yn wrol, oherwydd fydda i hefo ti ar y daith i mewn i'r wlad newydd. Ac yna Iesu Grist ar ddiwedd i fywyd deiarol yn siarad hefo'r disgyblion ac ar ôl y Comisiwn Mawr i fynd allan i bregethu'r newyddion da ac i wneud disgyblion yn dweud. Ac yn awr, rwy fi gyda chwi hyd diwedd y byd. Yr addewid mae bob amser gan Dduw i'w bobl. Peidiwch byth anghofio, diolch bwys pa mor anodd ydy'r sefyllfa, dwi yna. Dwi hefo chi, dwi gyda chi drwy yr ysbryd glân. A dyna y gwirionedd heddiw yma. Wrth i ni edrych yn ôl
ac wrth i ni edrych ymlaen i wlad newydd y 2021. Mae Duw gyda ni yn sicr. Da ni amweddio hefo'n gilydd, a cyn i mi gychwyn y weddi gyhoeddus, meddyliwch am bethau da chi'n teimlo sydd angen gweddi. Meddyliwch am eich teulu, am eich ffrindiau, lle bynnag ydach chi. Meddyliwch am yr ardal da chi'n byw ynddi. A phroblemau falla sydd wedi codi, salwch, tristwch. Falla bod yr Ysbryd Glân yn rhoi rhywbeth arall ar eich calon chi weddio drostyn nhw. Rhyw fudiad neu rhyw sefyllfa arbennig. Cydiwch yn rheini a chyflwynwch nhw i'r arglwydd. Gawn ni gydweddio. Arglwydd da ni yn troi ata ti yn yr Oedfa hon, Sul cyntaf 2021. Da ni'n gofyn yn syth am help, dy help di drwy'r Ysbryd Glân, fel yn bod ni'n gallu daddoli di yn iawn, a gwneud hynny'n ddiffiant ac yn ddidwyll. Da ni eto'n sefyll ar droswy y blynyddoedd, blwyddyn newydd yn agor o'n blaenau ni, yr ansicrwydd sydd ynghlwm wrth hynny, ac yn edrych yn ôl dros 2020, blwyddyn ryfedd a heriol ac anodd yn hanes llawer ohona ni, blwyddyn sydd wedi newid patrwm bywyd pawb ohona ni yn ddiwahân. Mae wedi bod yn flwyddyn galed i lawer o bobl, efo colledion a salwch, iselder, marwolaeth, pobl yn colli i bywoliaeth, heria mawr wedi dod i gymdeithas. Ond ar yr un pryd, da ni hefyd yn sylweddoli yn bod ni wedi profi bendithion, profi dy bresenoldeb di gyda ni, profi dy gariad unwaith eto, profi cwmni teulu, yn gorfforol a thrwy gyfryngau a thechnoleg newydd. Yn ystod y flwyddyn, da ni wedi gweld addfwynder ar waith y mywydau, teuluodd ac unigolion. A da ni'n diolch i ti amdanyn nhw. Diolch i ti am y bobl hynny sydd wedi bod yn cynnal ac ofalu. Y fyddin o bobl sydd wedi bod yn gweithio yn y gwasanaeth iechyd, yn gweini ar y gwan a'r sal. Rhwng erth iddyn nhw i allu ymdopi hefo pwysau gwaith yn ystod yr ail don yma o Covid-19. Da ni'n diolch i ti am bod ni wedi gweld amynedd ac addfwynder yn yn teuluoedd ac o fewn i'n cymunedau. A da ni'n diolch hefyd am y brechlyn sydd wedi cael ei greu gan wyddonwyr fydd yn y diwedd yn dod â therfyn i gyfnod yr haint hwn. Ac wrth gofio am 2020, da ni'n cyflwyno bob teulu sydd wedi colli anwyliaid. Rhai hynny sydd yn hiraethus ac yn brofedigaethus ac sydd yn cael anhawster i ymdopi. Bydd gyda'r sal sydd yn yr ysbytai a gyda'r bregus yn ei cartrefi. A boed i dy bresenoldeb di ac i goleini yr efengil fod yn fodd i'w cynnal a'i hysbrydoli. A da ni'n edrych ymlaen at 2021. Fel bob amser arglwydd, da ni ddim yn gwybod beth fydd yn dod i'n rhannu. Da ni ddim yn gwybod beth a ddaw, ond da ni'n gwybod hyn y byddi di hefo ni ar y daith. A da ni'n gweddio'n syml am lwyddiant i waith dy deyrnas ath bobl yn ystod y flwyddyn hon. Fe weddiwn dros yr Eglwysi Cymru o bob enwad a thraddodiad, gan ofyn y byddi di yn rhoi gweledigaeth iddyn nhw, sut i dystio ac i fyw fel pobl Iesu Grist. Bydd gyda yn haelodau, yn ffrindiau ni yn yr eglwys, yn blant a phobl ifanc a coedolion gyda teuluoedd, a glyna ni, tyna ni at yn gilydd yn dy gariad di. Ac fe weddiwn am ddiwedd i'r haint erchyll hwn ar hyd a lled y byd. Rho arweiniad clir i wleidyddion sut y gallan nhw ymdopi ac ymateb ora, ac edrych ar ôl y bobl yr wyt ti wedi ymddiried i'w gofal. Clyw yn gweddi, oherwydd yn bod ni'n gofyn hyn yn enw
rhyfeddol Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi isio rhannu hefo chi chydig bach o'r Beibl ar gychwyn blwyddyn newydd. A mae'n hanfodol yn bod ni fel Cristnogion yn troi yn gyson at y Beibl i chwilio am oleuni, nerth ac arweiniad Duw. Ac hefyd i sylwi ar yr arglwydd Iesu Grist, ynde. Ar ei fywyd a'i ddysgeidiaeth, a'i wersi, a'i esiampl i ni. Beibl ydy gair Duw, a trwy y Beibl mewn ffordd arbennig iawn mae Duw yn siarad hefo ni, yn rhannu i ewyllus a'i feddwl. Dyma mewn gwirionedd sut ydym ni'n dod i wybod beth mae Duw yn ei fwriadu, be mae eisiau ni wneud yn y byd ac yn bywydau ac yn teuluoedd. Nid dychmygu pethau ydym ni, nid gwneud rhyw bethau i fyny'n yn meddyliau, ond da ni'n troi at y Beibl i chwilio am oleuni ar gyfer yn presennol ac ar gyfer yn dyfodol. Os nad ydym ni'n gwneud hyn fel Cristnogion, buan iawn da ni yn colli ffydd. Buan iawn mae agwedda'r byd anghrediniol yn effeithio arna ni am blaenoriaethau a'n meddylfryd. A mae agweddau anghrediniol yn torri yn donna cryf drosta ni bob dydd yn y cyfnod cyfryngol hwn. Yn un o'i emynau mae William Williams yn sôn fel yma, mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeiniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Ac wrth i ni fynd i'r Beibl, da ni clywed llais Duw, yn clywed llais yr arglwydd Iesu Grist. Ond os nad ydym ni'n mynd at y Beibl yn weddigar, dydym ni ddim yn clywed y llais hwnnw yn iawn. Ac ar alleirio pant y celyn, mi allwn ni ganu mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeiniadau cnawd a byd, heb dy lais hyfrytaf tawel yn cryfhau a threchu ffydd. Felly, ar ddechrau 2021, da ni'n mynd at y Beibl i glywed y llais hwnnw sydd yn ein hadeiladu ni fel pobl Iesu Grist. Ac da ni'n mynd yno i chwilio am arweiniad yng ngair Duw, sut i fod yn bobl Iesu, sut i fod yn Gristnogion, sut i fod yn eglwysi bywiog a pherthnasol i'n cenhedlaeth ni. Does dim yn rhaid i mi ddeitha chi o gwbl fod 2020 wedi bod yn flwyddyn anodd. Yn enwedig o ganlyniad i'r haint yma. Mae wedi dod â marwolaeth i lawer, i deulu a chymuned, a mae llawer ohona ni wedi cael yn creithio gan yr hyn sydd wedi digwydd. Mae yna lawer sydd wedi methu ymdopi hefo'r hyn sydd wedi dod i'r rhan nhw. Mae yna bobl wedi colli i gwaith a'i bywoliaeth ac yn edrych i'r dyfodol heb hyder yn ei calonna ac heb ryw lawer o baith ar hyn o bryd. Ac mae'r daith yn gallu edrych yn dywyll iawn ar ddechrau 2021. A 365 o ddyddiau efallai yn agor o'n blaen. Bod goleuni wedi dod hefo'r brechiad, a da ni'n gobeithio fydd llywodraethau'r byd yn gallu rhoi y brechiad yn gyflym iawn i'r boblogaeth. Ond sut mae y Beibl yn helpu ni? Wel, dwi yn troi at un o straeon hanesion epic y Beibl, sef hanes cenedl yr Iddewon yn cael ei rhyddhau o'r Aifft, yn teithio trwy'r anialwch ac yn mynd i mewn i wlad Canan yn y diwedd. Taith oedd wedi cymryd 40 o flynyddoedd iddyn nhw. Da ni'n cael yr hanes o Dduw yn ei rhyddhau nhw o gaeth wasiaeth creulon yn yr Aifft, a Moses yn cael ei ddefnyddio i'w harwain nhw o'r fan honno. Yna maen nhw'n mynd trwy'r anialwch yn gwynebu peryglon o bob math, newyn, syched, ymosodiadau gan elynion, ond trwy'r cwbl mae Duw yno. Yn y diwedd, mae ddewidion Duw yn cael ei gwireddu, a ddewidion oedd Duw wedi rhoi iddyn nhw
Mi fyddai rhyw ddiwrnod yn eich arwain chi i wlad yr addewid, sef tir Canan. A ar y daith mae ddewidion Duw yn rhoi gobaith iddyn nhw i ddal ati. Drwy bopeth maen nhw yn ei wneud ac yn ei weld ac yn ei brofi, mae ganddyn nhw y gobaith sydd ddim yn pylu. A mae hon yn ddelwedd eithriadol o gry. A mae Steve Eves yn un o'i ganeuon wedi cydio yn y darlun yma yn ei album Moel Yci. A dyma chi flas bach byr o'r gan Ymlaen Mae Canan. Pan fydd popeth sy'n anwyl i chdi yn chwalu yn y fflon a ein ffrindiau'n cadw draw ymlaen mae Canan. Pan wyt ti ar ben dy denyn di yn ofni'r nosau bwgan neu ar dy hyd yn y baw ymlaen mae Canan. Da ni gyd fel Moses gynt ar drywydd gyfamod. Da ni'n chwilio ar y ffrwythau'r llwm am lwybr i'r hafod. Ddelwedd gan Steve Eves Ymlaen Mae Canan. Beth bynnag sydd yn digwydd, mae yna ysgogiad ac ysbrydoliaeth oherwydd ymlaen Mae Canan. I bod ti'n anodd ac yn galed, ymlaen Mae Canan. Ac fel Cristnogion mae ganddo ni obaith arbennig sydd yn cymell ac yn cryfhau ni ar daith bywyd. Wrth feddwl am daith yr Iddewon drwy'r anialwch i wlad Canan, mi allwn ni fel Cristnogion sylwi ar y pethau hyn. Mae Duw hefo nhw yng nghanol pob trallod a bygythiad, pobol dduw ydyn nhw. Cenedl arbennig wedi galw gan Dduw. Fe ddywedwyd hyn wrth Abraham, mae dy ddisgyn y ddion di am fod yn genedl arbennig ac yn olini i'r cenhedloedd. Ac mi oedd addewidion Duw i genedl Israel yn fodd i'w hysbrydoli nhw trwy'r adeg. Pobol dduw yda ni, mae ganddo ni waith arbennig i'w gyflawni, a mae Duw yn mynd i fendithio y byd drwy yn tystiolaeth a'n bywyd i gariad Duw. Beth arall ar y daith yn yr anialwch oedd fod Duw yn cynnal i bobl. Mi oedd Duw yn darparu dŵr iddyn nhw pan oedden nhw'n sychedig. Mi oedd Duw yn darparu bwyd iddyn nhw pan nad oedd bwyd ar gael. Hefyd yn yr anialwch mi oedd Duw yn ei amddiffyn nhw oddi wrth i gelynion fel nad oedden nhw yn cael eu concro. Ac hefyd wrth gwrs, mi oedd Duw yn cadw yr addewidion oedd o'n wneud i'w bobl, y doed a ddelo. Fel Cristnogion, da ni'n gallu cymhwyso hyn mewn ffordd arbennig iawn ac un sefyllfa a'n bywyda ni. Cristnogion ar hyd a lled y byd ym mhob cenhedlaeth ydy cenedl Dduw drwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae Pedr yn sôn am hyn yn ei lythyr lle mae'n deud, ond da chi'n bobl sydd wedi eich dewis yn offeiriad i wasanaethu'r brenin, yn genedl sanctaidd, yn bobl sy'n perthyn i Dduw. Eich lle chi ydy dangos i eraill mor wych ydy Duw. Yr un alwodd chi allan o'r tywyllwch i mewn i wolau bendigedig. Felly heddiw, ni ydy cenedl Dduw sydd ar daith gyda'n gilydd. Mae Duw wedi'n prynu ni i ryddid drwy'r arglwydd Iesu Grist, yn arbennig drwy i fywyd perffaith, drwy farwolaeth ar y groes a thrwy i atgyfodiad. A da ni'n bobl rydd wedi cael yn rhyddhau o gaethiwed y tywyllwch a phechod. A da ni ar daith hefo'n gilydd, ar berer undod. Da ni'n cyd gerdded yn credu yn Iesu Grist, yn dilyn Iesu Grist, yn rhannu'r newyddion da gydag eraill ar y daith, ac yn dod ag egwyddorion teyrnas Dduw
i'r byd. A mae Duw wedi rhoi addewid i ni, beth bynnag sydd yn digwydd yn bod ni'n saff ac yn ddiogel, bod ganddo ni fywyd newydd yma a bod ganddo ni fywyd tragwyddol pan fydd y bywyd corfforol yma yn darfod. Ac yn ei weddi fawr yng Ngardd Gesemane, fe weddiodd Iesu Grist drostan ni. Ioan 17 mae'n dweud fel hyn, dwi'n dod ata ti nawr, ond dwi'n dweud y pethau yma tra dwi dal yn y byd, mwyn iddyn nhw gael gwybod, mwyn iddyn nhw gael bod yn wirioneddol hapus fel fi. Dwi wedi rhoi dy neges di iddyn nhw ac mae'r byd wedi casau nhw, am ei bod nhw ddim yn perthyn i'r byd, fwy na dwi'n perthyn i'r byd. Dwi ddim yn gweddio ar i ti cymryd nhw allan o'r byd, ond ar i ti hamddiffyn nhw rhag yr un drwg. Dyn nhw ddim yn perthyn i'r byd, fwy na dwi'n perthyn i'r byd. Cysegra nhw i ti dy hun drwy'r gwirionedd, dy neges di ydy'r gwir. Dwi'n ei hanfon nhw allan i'r byd, yn union fel wnes ti fanfon ni. Dwi'n cysegru fy hun mwyn nhw, mwyn iddyn nhw fod wedi cysegru drwy'r gwirionedd. Iesu Grist yn gweddio dros i bobl wrth iddyn nhw fod ar daith bywyd. A mae hwnnw'n ddarlun rhyfeddol fod mab Duw ei hun wedi gweddio drosta ni. A da ni ar y daith hefo'n gilydd fel oedd cenedl Israel. Ac yr amgylchiadau anodd ar hyn o bryd, da ni'n chwiorydd ac yn frodyr i'n gilydd sydd yn cyd deithio. A mae'r gymdeithas a'r cyfeillgarwch Cristnogol yn bwysig i'n cynnal ni gorff a cennaid. Yn bod ni'n rhan o eglwys leol. Mae o'n bwysig i ni fel Cristnogion. Os nad ydyn ni'n rhan o gynulleidfa leol o Cristnogion, mae mor rwydd colli ffordd a mynd hefo lli anffyddiaeth. Byddwn ni'n clywed ar ddiwedd y gwasanaeth emyn gan William Ambros, ac yn ei emyn mae o'n cyfleu yr gymdeithas arbennig yma. Dyma'r pennill cyntaf, arglwydd, gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud, lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd, lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio'i cyfynderau wrth foliannu nerth dy ras. Ar y daith, mae ganddo ni bresenoldeb yr arglwydd drwy'r ysbryd glân. Ar y daith, mae ganddo ni gwmni yn gilydd. Y Mathew 28, fel ddar ni glwad yn y darlleniad, mae'r Iesu'n dweud, gallwch chi fod yn siŵr i gyd, gallwch chi fod yn siŵr y byddai i gyda chi bob amser, nes bydd y byd, diwedd y byd, wedi dod. Mae'r arglwydd gyda ni, ac mae hyn yn dod â chysuron arbennig yn bywydau. Dydy Duw ddim yn gaddo bod Cristnogion yn cael bywyd rhwydd, yn llawn cyfoeth a bendithion materol. Be mae o'n addo ydy, dwi yna, yn eich profiadau anodd, yn eich colledion, yn eich profedigaeth, yn eich dagra, yn eich chwerthin. Dwi yna beth bynnag sydd yn digwydd. A mae sail yn gobaith ni yn y byd yma, yn effeithio'r bwy yda ni, ar be da ni'n ei wneud, ar y blaenoriaethau sydd ganddo ni mewn bywyd. Os mae'n gobaith ni wedi gwneud llwyth o bres, mi fydd hwnnw'n lliwio yn hymddygiad am blaenoriaeth. Os na'n bwriad a nod a'n gobaith ni ydy bod yn llwyddiannus, hwnnw fydd yn tywys ni yn penderfyniadau o ddydd i ddydd. Os na'r nod a'r gobaith ydy enjoyo mas draw oherwydd does na ddim bywyd arall, does na ddim Duw, does na ddim cyfrifoldeb y tu allan i ni yn hunan, wel mae hwnnw yn mynd i effeithio ar yr hyn da ni'n ei wneud, ar y ffordd da ni'n ymddwyn, ar y ffordd da ni yn byw. Os na Iesu ydy'r sylfaen yn gobaith, mae hynny newid y gorwelion yn llwyr. Da ni'n byw wedyn i Dduw. Da ni'n cymryd addewidion Duw o ddifri. Da ni'n cymryd y geiriau car yr arglwydd dy Dduw a tholl galon a char dy gymydog fel ti dy hun, fel ffordd o ymddwyn ac i flaenoriaethu
yn bywyda. Mae'n gobaith ni yn effeithio ar bwy yda ni. Mae'n bennill yn y caniadydd gan o ar Ywen. Dydy ddim wedi dod i canuon ffydd. A o'n i'n meddwl am y pennill yma wrth baratoi. Fel hyn, dyro olau ar deiriau, dyro afael ar y gwir. Dyro i ni sypiau grawnwyn, grawnwyn eiddfed canan dir. Hawddach teithio wedi profi ffrwythau'r wlad. Y cyfeirio mae awdur yr emyn at stori yn yr Hen Testament, lle mae Israel yn gyrru ysbiwyr i mewn i wlad Canan. Dwi'n meddwl na Joshua a Caleb oedden nhw, i weld sut le oedd yno. A maen nhw'n dod nôl efo grawnwyn mawr, melys, blasus. A mae pobl Israel yn bita'r grawnwyn a dweud, wow, os di'r ffrwytha mor hyfryd â hynny, mae rhaid bod y wlad yna yn le bendigedig i fyw ynddo fo. Hawddach teithio wedi profi ffrwythau'r wlad. Trwy'r Iesu, da ni'n blasu bywyd fel y dylai fod, yn llawn cariad a gras a chyfiawnder. Hawddach teithio wedi profi ffrwythau'r wlad. Trwy'r Iesu, da ni'n profi bywyd yma fel mae o fod, yn llawn maddeuant a hilioni a sangnefedd. Hawddach teithio wedi profi ffrwythau y wlad. A mae hynny yn anogaeth enfawr i ni i ddyfalbarhau, i fod yn bobl Iesu Grist, i rannu'r newyddion da, ac i geisio byd gwell yn y fan lle rydyn ni yn byw. Mae'n gobaith ni yn Iesu Grist. Mi oedd gan Israel obaith, sef bod Duw gyda hwy ac yn ei arwain nhw i wlad yr addewid. Mae'n gobaith ni yn seiliedig yn Iesu, o fywyd newydd, o gyfiawnder o faddeuant ac o fywyd tragwyddol. Da chi'n cofio'r Iesu'n dweud wrth Martha, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, pwy bynnag sy'n credu yno fi iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni fydd marw byth. Da ni'n cofio hyn wrth edrych yn ôl dros 2020. Y dagra tristwch, y chwerthin a'r llawenydd. Da ni'n cofio hyn wrth edrych ymlaen at 2021 a beth bynnag fydd yn digwydd. Gallwn wneud hynny yn hyderus oherwydd beth bynnag ddaw rydym yn ddiogel ac mae gynnon ni newyddion da i'w rannu. Mwyn ei enw. Amen. Dewch i ni ganu, fedrwch chi ganu i'r geiriau yma gan William Ambros.
Diolch i chi gyd am eich cwmni bore yma. Mae di bod yn hyfryd cael addoli ar gychwyn y flwyddyn a meddwl am y daith ar Bere'r Undod. A chofiwch Hawddach teithio wedi profi ffrwythau'r wlad. Am 11 mae ganddo ni Oedfa gymyn ar Zoom. Cysylltwch ar Messenger sa chi'n hoffi cael y ddolen. Oedfa fer ydy honna, lle da ni'n dod at yn gilydd yn fwy personol na hwn. Ac yna mae Ebeneser yn cynnal 24 awr o wedi o 8 o gloch heno, tan 8 o gloch nos Lun. Felly, os da chi am ymuno hefo ni, rhowch wybod, cysylltwch unwaith eto drwy y cyfryngau arferol. Ond dewch i ni ddeud y gras hefo'n gilydd. Os da chi'n fanna yn eich tŷ ar eich pen eich hun, dewch i ni ddeud y gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.